22, почти 23. Народ живёт мирно, да, мирно, мирно живёт. Ахмат сила, да. О. Ахмат сила, дика зугӀа ял. Шу хьаккан шейсин до. Ай, я, бил жави тайо. Спасибо, Боже. Рамзан, сюда, сюда. Сюда, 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 сюда. Ассаламу алейкум. Салам алейкум. О, закон помнишь, мы, да. Он ма вукху сейчас. Вай час. Безам хетар, хьан нанас квартира елла суна. Делла, ма дика баба. Реза хуьлда, Дала мел дахьийла. Ва алейкум ассалам, да. Ассаламу алейкум, Узбекистан. Салам алейкум, наши братья с Узбекистана, да? Да, да, Узбекистана. Самые лучшие, да. Лучший президент, лучшая команда президента, и народ, и алимы, да, и все, да. Да, да, Дела реза хуьлда. Масана. Да. Дела реза хуьлда, масана. Хьо, хьо, хьо. Мегдер. Да, дукха яй, вел дом. Мегдер, да. Дала аьтту бойла. Амин, амин. Нана дукха яйла хьан везан Дела. Амин. Дала гечдойла, Дала декъал войла.